Okay. So mga kaibigan, for today we will be talking about the law on credit transactions first. Okay? So first of all, mga kaibigan, why do we call this subject secured transactions or credit transactions? Bakit nga ba? Because this uh, subject okay, talks about transactions that in a way are secured. Okay, ibig sabihin mayroong ginamit na collateral sa transaction na yon. Okay, either personal property or real property. Di ba? Pag personal property yung ginamit mong collateral or security, now please uh, I'm just using the word collateral just to simplify it. Di ba? Kunare ikaw umutang ka, okay? Tapos sa utang mo, meron ka magbibigay ka ng collateral, di ba? Ng security para lang umayag siya na pautangin ka. Okay, that is a secured transaction. Now, you can either okay, secure it with a personal property. Dito papasok po yung pledge at saka yung shuttle mortgage. Or you can secure it with a real property, okay, with an immovable property, which is called real mortgage or real estate mortgage. So, any of those two just pertains to real estate mortgage. Okay, So, some of my students, para sa kanila, ito yung isa sa pinakaayaw na ayaw nilang subject. Okay, now, please do take note, mga kaibigan, that the provisions of pledge and shuttle mortgage have already been superseded by a new law. Can you please tell me, okay, ano yung pumalit sa, okay, sa pledge at sa shuttle mortgage ngayon? Okay, may pumalit na batas dito. Okay, can you please tell me? Alam nyo ba ano yung pumalit dito? may pumalit actually. Okay, so uh, strictly speaking, ang pledge at shuttle mortgage, medyo outdated siya. Okay, medyo outdated. But for the purposes of your exam, okay, kailangan pa rin nating aralin ito. Kasi ito naman yung nakalagay sa syllabus ninyo. The 2022 syllabus is still the one that we will be using. Okay, so by the way, pledge and shuttle mortgage have already been superseded by what we call as the personal Property Security Act or the PPSA. Okay, malinaw ba mga kaibigan? PPSA, tama. Okay, so Personal Property Security Act pero hindi natin siya pag-aaralan ngayon para hindi kayo masyadong mawindang. Okay, kasi ito medyo bago yan at saka very recent, hindi naman siya kasama dun sa syllabus ninyo. Okay, so anyway mga kaibigan, let's go first to the first kind of credit transaction which is, cred uh, which is pledge. Okay, Now, before we go there to pledge, let's take a look at the common elements of these three. Now, ang pledge, real mortgage, at saka ang shuttle mortgage, they have three common elements. Okay, now all throughout later, makikita natin, iisa-isahin natin yan, makikita nyo na may mga common elements silang tatlo. Like number one, okay, pledge and mortgage are constituted to secure the fulfillment of a principal obligation. Okay? So number one, pledge and mortgage, whether real estate mortgage and chattel mortgage, yan ay kinoconstitute over okay, a principal obligation. Ibig sabihin, merong isang principal obligation, tapos itong pledge at saka mortgage, accessory obligations lamang sila. Okay? Nakadepende lamang sila sa existence ng isang principal obligation. Okay, I'll give you an example. So let's say for example si Mr. Okay, so si Mr. Jose, umutang siya ng 1 million kay Miss Rox. Okay, umut umutang siya ng 1 million pesos. That 1 million pesos is a contract of loan. 'Di ba? Pag umutang, loan. So that is a principal obligation. Now, let's say okay, let's say that they secured, okay, that loan with real property. Okay, so, sinecure niya, ginamit niya ang collateral yung kanyang lupa. Okay, that security is what we call as a real mortgage or a real estate mortgage. Okay, now that is only an accessory contract. Okay, sinisecure niya lang yung principal obligation na tinatawag nating contract of loan. Okay, so I hope medyo malinaw yon Okay, and number two, the pledger or or be the absolute owner of the thing pledged or mortgaged. Now, in both pledge and mortgage, mga kaibigan, it is very important na yung pledger, yung magbibigay ng object, or the mortgager, yung magmortgage ng object, sa kanila yung you know, mortgage nila or pinepledge pledge nila ang object. Because if they are not the absolute owner thereof, the contract of pledge is void. Okay, number three. And that the persons constituting the pledge or mortgage have the free disposal of their property. And in the absence thereof, that they be legally authorized for the purpose. So, very straightforward. Okay, yung pledger or yung mortgager, dapat, they are allowed, okay, or they have the authority to pledge the. object. Okay, they have free disposition of that object. Okay. So anyway, we will elaborate on this as we go along the lecture. Okay. So please take note, very very important itong common elements nilang tatlo. Okay? Kung ako sa inyo, this is one of the first things na i-memorize ko dito. Okay. So let's move on to the next one. Okay? So I told you a while ago, no, that they are accessory contracts. Now, pledge and mortgage as accessory contracts, hindi sila pwedeng mag-exist okay, without a valid obligation or a principal contract. Okay, like for example, yung sabi natin kanina, di ba si A umutang kay B, okay, ng 1 million. This is a contract of loan. Now, let's say, para pa-utangin siya ni B, okay, anong ginawa ni A? Si A, okay, minort gauge niya yung kanyang bahay. Okay? Ito yung kanyang bahay. So this second contract between them is a real estate mortgage. So minort gauge niya. Ginamit niyang security ito. Now let's say wala na. Nakabayad na si A kay B ng 1 million pesos. Diba? As you know, payment in an obligation extinguishes the obligation. So kung let's say nagbayad ka na dito, if the principal obligation is extinguished, this secondary or accessory contract will also be extinguished. Kasi nakadepende lang ang accessory contract sa isang principal contract. Okay? Without the principal contract, the accessory contract cannot exist. Okay? Next mga kaibigan, pledge or mortgage can secure any kind of obligations. Okay? So very straightforward naman to. Okay? Kahit anong obligations pwedeng i-secure ng pledge or mortgage. Either pure, okay, or conditional with a term, natural, rescissible voidable, and even unenforceable contracts can be secured. Okay? Ang hindi lang pwede i-secure ay isang void obligation. Okay? Like for example, A Okay. Promise to be that he will, okay? Or A bought from B let's say one kilo of marijuana. ayan, uh, marijuana. So A bought from B one kilo of marijuana to be paid with 50,000 pesos. Okay, in order to secure his performance na magbabayad ng 50,000, okay, let's say plinage niya yung kanyang laptop. O, di ba? Plinage niya para makasigurado si B na babayaran yung illegal drugs. So, this contract of pledge is void because pledge and mortgage cannot secure void obligations. Hindi mo pwedeng mag-secure ng void obligations. You cannot invoke your rights under credit transactions. Okay, so I hope malinaw. From this point, mga kaibigan, malinaw ba? Can you please tell me in the chat? Malinaw pa ba? para sa inyo. Okay, can you please tell me in the chat? Okay, so the chat is the only way where I can communicate with you. Okay? Okay, very good. Sige, so let's go on to the next one. Now, mga kaibigan, in pledge and in mortgage, whether shuttle or real estate mortgage, okay, ang pinaka-feature talaga nito is that the creditor is given the right to foreclose. Okay, so ulitin ko. Sa pledge at saka sa real estate mortgage and even sa shuttle mortgage, okay, kapag ang principal obligation ay due na, okay, like yung example natin kanina, di ba? A, may utang kay B na 1 million pesos. Di ba? Si A, ang ginawa niya ay sinecure niya ng real property. So this is a real estate mortgage ang pinaka-feature talaga ng pledge or even ng mortgage ay kung nag-due and demandable itong principal obligation at hindi niya makomply itong obligation, the creditor is given the right to foreclose. Okay? That is the right given to the creditor. Okay? The right to foreclose the object. Okay? Itong foreclosure na ito, it can be done in both the pledge and mortgage. Okay? As we will uh, learn later on. So, yan ang pinaka-feature talaga ng pledge at real mortgage. Okay? Or ng mortgage. Now, sir, pag hindi siya nakabayad, pwede po bang automatic na kay creditor na yung bahay? Ah, uh, yan ang tanong, mga kaibigan. Sir, sabi nyo, the feature of pledge and mortgage is that the creditor is given the right to foreclose if the debtor cannot pay or if the debt becomes due and demandable or the principal obligation becomes due and demandable can the creditor okay automatically own or appropriate for himself the object instead of foreclosing because foreclosure okay is a way in which you can, okay, the object is sold in public auction. Pero pwede bang si creditor ang maging automatic na lang na owner? Sir, hindi na nakabayad si A. Pwede bang automatic na mapunta kay B yung bahay? Okay, pwede ba yan mga kaibigan? What do you think? Bakit hindi? Bakit naman hindi? Okay. What do you think? Okay, what principle Okay, what principle tells us na ang karapatan ng creditor ay mag-foreclose pero hindi pwedeng siya yung automatic na maging okay, may-ari ng object. Okay, it is what we call as pactum, okay, commissorio, di ba? Mamaya pag-uusapan natin 'yan. Okay? Now, Please take note that even if a person is not a party to an obligation, He may secure the said obligation by pledging or mortgaging their own property. Okay. So in pledge or mortgage, pwedeng third party, okay, ang mag-pledge or mortgage ng kanilang property. Okay. Like for example, A borrowed money from B. Okay. So walang problema. A borrowed money from B for 1 million pesos. In order to help A, C, okay? executed a mortgage over his property. Siya yung magko-collateral neto. Pwede ba yun? The answer is yes. Okay? Because third persons, even if they are not parties to an obligation, can secure the said obligation. Wala namang problema doon. Okay? So very straightforward. Okay. Now, more importantly, okay, for me, this is one of the things that you need to know. Okay? Is that a pledge or mortgage is indivisible. Okay? A pledge or mortgage, whether real estate mortgage or mortgage is indivisible. Okay, anong ibig sabihin nito mga kaibigan? The mortgagor or the pledger has to pay the debt in full before he can ask for the release of the thing pledged or the property mortgage. The debtor who has paid only a part of the debt cannot ask for the release of the thing pledged or mortgaged. Okay, so let's make an example. So for example, A okay owes B 1 million pesos. In order to secure this obligation anong ginawa? A delivered to B pledge niya kay B yung kanyang okay? uh, let's say jewelry set. Uh, jewelry. Okay, jewelry. So A borrowed money from B in order to secure, ang ginawa niya is pledge niya sinanla. O oh, yan, yeah, dediretsoin ko na kayo. Sinanla niya yung jewelry niya kay B. Okay? So let's say A already paid 500,000. Okay, so let's say next month nagbayad si A ng 500,000. Now A wants B to release half of the jewelry. O kalahati naman na yung binayaran ko sa'yo, ibalik mo na sa akin yung kalahati ng jewelry. Pwede ba yun? Okay, pwede ba yun mga kaibigan sa palagay ninyo? Okay, what do you think? Okay, Pwede ba yun? Pwede bang, oh, nagbayad naman na ng 500,000 eh. Pwede bang iparelease niya na yung kalahati ng jewelry? The answer is no. Okay, why? Because as we have said, okay, a pledge or mortgage, this one is indivisible. The contract of pledge wherein A, deposited to B, okay, the jewelry to secure the debt of 1 million is indivisible. So the only way A debtor can ask for the release of this jewelry is for the debtor to pay the entire obligation or debt. Okay, so the debtor who has paid only a part, di ba, 500,000 lang, cannot ask, okay, for the release of the portion of the thing pledged. And in this example, hindi niya pwedeng hingin yung one half only. Okay, hindi pwede because a pledge or mortgage is in divisible. O, oh, di ba? Very good, mga kaibigan. Okay, very, very easy. Okay, so anyway, mga kaibigan, from this point, can you understand? Naintindihan ba? Okay, naintindihan ba? Can you please type in the messages? Na naintindihan? Okay, very good. So, very good. Okay, very, very easy. Okay, next, mga kaibigan. Please take note that a pledge or mortgage is indivisible even though the debt may be divided among the successors in interest of the debtor or the creditor. Okay, so dito naman sa provision na to, sinasabi niya pa rin na indivisible ang isang okay, pledge or mortgage. Kahit na okay, yung utang ay mahahati okay, sa mga successors, let's say sa mga anak ng debtor or sa mga anak ng creditor. Okay? So, we will still apply the same okay, principle in this okay, particular uh, scenario. Na kung saan, if there is a okay, debtor, and later on yung debt niya ay minana ng mga successors niya, okay, the contract of pledge will still remain indivisible. Okay, so para mas maintindihan nyo let's try to illustrate, then babalikan natin tong provision. Okay? So, let's say for example, A okay, borrowed from B 1 million pesos. Okay? And in order to secure this obligation, A delivered certain jewelry. ah uh, Di ba? Diniliver niya. So, pag diniliver ang isang personal property pledge, tandaan niya yan. Okay? Yun yung isang hack dyan. Pagka, diniliver personal property pledge. Okay? Pag hindi din-deliver, ni register lang, pwedeng shuttle mortgage yon. Okay, so let's say balik tayo dito. A, borrowed 1 million from B. A, okay, contract of pledge, delivered the jewelry to B. Okay, so malinaw na example. Let's say before A and B could facilitate or finish this transaction, what happened? A died, B died. Okay, namatay silang parehas. A is succeeded by C and D. Okay, B is succeeded by X and Y. Now, without going to the intricacies of the law on succession, ipagpalagay na lang natin na A, okay, A's heir, C and D, okay, now mamanahin nila yung obligations na tigpa 500,000. Okay, so tandaan yan, 500,000. Okay, so sir, teka, pwede pang manahin yung utang? The answer is yes. Diba, under the law contracts, contracts take effect between the parties like A and B, their assigns and their heirs. So in this example, this contract between A and B will also take effect between their heirs, C and D, and X and Y. Okay, so let me go back to our example. So dito, let's say si C binayaran niya na yung 500,000 kay X si D hindi pa nagbayad. Okay? Si D hindi pa nagbayad. Now, can C ask for the return of one half of the jewelry? Na si C nagbayad siya kay X ng 500,000. Oh, uh, 'Di ba? Na naiisip niyo ba 'yan? Okay or na naintindihan ba natin tong example? Malinaw ba? Okay? In this example, okay? Can C ask for the, release of half of the jewelry. Kasi tignan nyo eh, bayad naman na siya, eh, 500,000 lang sa kanya, binayaran niya pa nga buong share niya. Can he ask for the release of half of the jewelry? Okay, the answer is no. Okay, because take note, oh, basahin natin to, number one, sabay-sabay tayo. The debtor's heir who has paid a part of the debt, oh, di ba, si Sian, cannot ask for the proportionate extinguishment of the pledge or mortgage as long as the debt is not completely satisfied. Oh, so, dito, CC si paid a part of the debt, but C cannot ask for the release of the portion of the pledge, okay, as long as the entire 1 million debt is not, okay, completed or paid. Okay, because again, this goes back to the principle that this pledge or mortgage is indivisible. O, oh, di ba? Mga kaibigan, indivisible. Now, at the same time, balikan natin tong number two. The creditor's heir who received his share of the debt cannot return the pledge or cancel the mortgage. Okay? To the prejudice of the other heirs who have not been paid. So, tignan nyo to si X na receive niya na. So the creditor X received his share in the debt. ba? Diba? Kasi yung 1 million, hati rin sila. Now, X cannot release okay, either the entire or even half of this thing pledged. Okay, because again, a contract of pledge and mortgage is indivisible. Okay, so mga kaibigan, naintindihan ba from that point? Very easy, di ba? Naintindihan? Okay, indivisible. Can you please tell me in the chat kung naiintindihan natin from that point? Okay? Naiintindihan? Okay. Madali ba mga kaibigan? What's this your favorite subject? Okay, was this one of the things na naiintindihan ninyo dati? Okay. Gustong gusto nyo ata itong subject na to dati. Okay, so very good mga kaibigan. So now, let's go to the next one. Now, as I told you a while ago, indivisible lang pledge, di ba? However, if there are several things given in mortgage or pledge and each of one them guarantees only a determinate portion of the credit, then okay, the debtor in this case shall have a right to extinguishment of the pledge or mortgage as the portion of the debt for which thing is especially answerable, okay, is satisfied. So, anong ibig sabihin nito? Now, let's say si A, okay, umutang siya kay B ng 1 million. Okay? Now, they agreed that this 1 million will be paid in 4 instances. Okay, 4, apat. So, A, okay, so 1, 2, 3, 4, apat na installment. Sabi ni A, they agreed. That, oh, sige, for this first installment, I will pledge my laptop. For the second, I will pledge my car. For this third, I will pledge my dog. Okay, and for this fourth, okay, I will pledge my cell phone. Okay, so take note. In this example, several things are given in mortgage or pledge, and each one of these, di ba, ay nagagaranti ng part netong debt. So in this case, this is divisible. Okay, the thing pledged are divisible in this example because each of the things they secure a part of the debt. Okay, so very, very easy. Okay, now a while ago, I also asked yung mga kaibigan, sabi ko sa inyo kanina, sa pledge or mortgage, both of them, okay, all of them, they give the right to a creditor to foreclose the object. Ibig sabihin, pagka due and demandable na yung utang, hindi ka nagbayad, okay, the creditor is allowed to foreclose but he is not allowed to become the automatic owner thereof. Diba? It is because we have a rule against pactum commissorium. Okay? And in pactum commissorium, it is an agreement whereby the thing pledged or mortgaged or subject to anti-crisis shall automatically become the property of the creditor in the event of non-payment. Okay? It is void. So, tandaan nyo pactum commissorium is void. So for example, A borrowed money from B na 1 million pesos. Okay? And A pledged, okay, let's say his laptop, o oh, mamahaling laptop yan, pagpalagay lang natin. They agreed na, o oh, sige, pag hindi ka nakabayad ng 1 million, akin na yung laptop. Okay, so that is what we call as pactum commissorium. Wherein the thing pledged or even mortgaged will be come the property of the creditor automatically bawal po yun. pactum commissorium okay now the very essence of pactum commissorium is that yung ownership ng object or the thing pledged or mortgaged will go to the creditor okay in the event of default by the debtor kasi tandaan nyo sa pledge or mortgage ang ibinibigay mo lang doon sa kabilang party is possession. Okay, but not ownership. ba? Diba? So parang nahawakan lang muna nila yung object hanggang makabayad ka. Pag hindi ka makabayad, di sa kanila muna yun. Nahawakan muna nila yung object, either personal or real property. Okay, but not ownership. So remember that. Okay. Next, mga kaibigan. Okay. Ang prohibition against pactum commissorium talaga is that it is intended to protect the obligor or the pledger, so technically the debtor, okay, against being overreached by his creditor who holds a pledge or mortgage over a property whose value is much more than the debt. so kadalasan yung mga object na pini-pledge or yung mga lupa or objects na mino-mortgage hindi naman siya talaga equal sa De, tandaan nyo yun. Hindi talaga ganun. Minsan pa nga or most of the time, those objects are worth much more than yung utang. Okay? And, isipin nyo to. Kung pwede ang pactum commissorium, then yung creditor automatically sa kanya na yung object. Diba? E eh, di lugi si debtor kasi nga mas mahal pa yung object na kinuha kaysa doon sa inutang. That is why our law okay, prohibits pactum commissorium. Okay? Yan. Now, the elements of pactum commissorium are number one, there should be a pledge or mortgage. Okay? Wala namang problema dyan. And number two, there should be a stipulation of automatic appropriation by the creditor of the thing pledged or mortgaged. Okay? So dapat, ang pinaka- Elements talaga nito is that merong kang plenature minor cage na object tapos yung automatic appropriation. If both of these are present, then okay, that is pactum commissorium. That is not allowed by law. Okay, let's go to the next one. Okay, so those are the common elements between the three. So remember, okay, what are the common elements of pledge and mortgage? Okay, without looking at your notes, mga kaibigan, can you please, okay, try to recite in your mind. Ano nga ba ulit yun? Okay, diba meron tayong tatlong elements ng pledge and mortgage. Okay, so one way to remember that is to recite it, okay, in your mind. So remember, okay, number one, di ba? it is an accessory contract, okay, or it is made to secure a principal object. Number two, the pledger or the mortgager -er should be the absolute owner of the thing pledged. And number three, they have free disposal. or authority to dispose the object. So those are the elements of pledge. Okay, very good. And of course, please do not forget the prohibition against pactum commissorium. Although later, meron tayong mga exception sa pactum commissorium. Okay, so let's uh, go to the first one, pledge. Okay, any questions so far mga kaibigan? Do you have any questions? Please type no if wala kayong questions. Okay? Okay, please uh, please tell me sa chat, mga kaibigan. Nan. Okay, very good. So let's go to the contract of pledge. What is a contract of pledge, mga kaibigan? A contract of pledge is a accessory contract, as we have said a while ago, wherein the debtor, okay, the debtor or the pledger, we call him pledger kapag pledge, okay, delivers to the creditor a movable or personal property. Okay? Or a document evidencing incorporeal rights to secure the fulfillment of a principal obligation. Okay? And there is a condition that when the obligation is satisfied, the thing delivered shall be returned to the pledger or debtor. Okay, so in a pledge, remember mga kaibigan, the pledger or debtor delivers a movable thing. Okay, now pledge is similar to sanla. Oh, di ba? So sasanla ko muna to sa'yo. Okay, para pautangin mo ako ng ganito. Okay, so that is pledge. Wherein you deliver personal property. Okay, now please take note that in a pledge, you deliver. Ibig sabihin, ita transfer mo yung object doon sa Okay. Creditor or who we call as the pledgee. So remember, debtor, pledger, creditor, pledgee. Okay. Now, in a contract of pledge, the creditor is given the right to retain the debtor's movable property in his possession. Okay. Until the debt is paid. So please take note. Now, the creditor only has possession of the object pledged, but not, okay, ownership. Okay, so kahit na mo sa kanya 'yan in pledge, you did not transfer ownership, 'di ba? Unlike nung sa sales pinag-aralan natin, sir, 'di ba? Delivery transfers ownership. Now, this is one of the exceptions because in pledge, if you deliver an object to the pledgee or to the creditor, it simply means that you are, okay, uh finalizing, okay, or fulfilling the contract of pledge. You merely transferred possession, but not ownership. Okay, so let's go on to the next one. Now, please take note yung dalawang parties. Okay, pati sa mortgage, please wag kayo malilito ha. Mortgager is the debtor and pledgee is the creditor. Okay, so si mortgager naman, okay, i-advance na lang natin is still the debtor and the mortgagee is the creditor. Okay, so mortgager debtor, mortgagee creditor. Okay? Okay. Now, let's take a look at the requisites of a contract of pledge. Now, basically 1, 2 and 3 are the same. Okay, parehas siya sa real estate mortgage at sa chattel mortgage. Okay, we already learned the first three elements of a contract of pledge. Now, ang idadagdag na lang natin is that in pledge, the thing must be placed in the possession of the creditor. Ibig sabihin, let's say okay uutang ako sa inyo ng 50,000. Ipe-pledge ko or sasanla ko yung cellphone ko sa inyo. In order for us to have a contract of pledge, I must deliver this cellphone to you. If I do not deliver this cellphone to you, there is no contract of pledge. Walang sanla kung hindi binigay yung object na sinasanla. Okay? That is a contract of pledge. Okay? Next. Now, please take note, there are different kinds of pledge. Pwede siyang conventional, pwede siyang legal. All this that we will be talking about is conventional because conventional pledge means that the pledge okay, was through the agreement of the parties. They agreed that a personal property will be given as a security. Okay, so wala namang problema doon, di ba? So A and B, oh, sige, I-pledge mo yung laptop mo. O, oh, ba? Diba? That is an agreement. That is conventional pledge. On the other hand, mga kaibigan, tignan niyo itong number two. Very interesting to. May mga pagkakataon, okay, na batas ang nagbibigay ng right to retain an object. Okay? Kasi dito sa conventional, the creditor retains the object okay, through agreement. di ba? So nag-agree sila na, sige, i-retain -re ko to kasi may utang ka sa akin. Now, there are instances wherein the law gives the creditor the right to retain an object. And that is what we call as legal pledge. Okay? Iisa-isahin natin yan. Okay? So, in legal pledge, this is a kind of pledge wherein the right of a person to retain an object or a personal property until he receives payment of his claim. Diba? Pledge is by, given by law and not by agreement. Okay, so tignan natin tong mga kinds ng legal pledge. Okay, like number one, the possessor in good faith may retain the movable upon which he has incurred necessary and useful expenses until he has been reimbursed thereof. Okay, so tignan nyo to. Kapag ikaw, you possessed an object in good faith, let's say nahanap mo, one day may pumuntang aso sa inyo. Okay, nawawala ang cute-cute, 'di ba? Anong breed? Chicho. Ano <laughs> ba diba sabi niya? o Shih Tzu, na aso. Tapos ikaw naman, oh, walang naghahanap ng aso. So you possess the object in good faith. Hindi mo naman ninakaw eh. Okay, it, it just happened to okay, be at your front door. So anong ginawa mo? Pinagroom mo, pinadeworm mo, okay, pina anti rabies mo kasi parang tumutulo na ilaw. Ay lahat, Okay, ginawa mo, ginastusan mo. May sakit yung aso, ginastusan mo. So you incurred expenses. Now, here you are the creditor. And you will have the right to retain that object until the debtor, the owner of the dog, okay, reimburse you for your necessary and useful expenses. Legal pledge yun. Okay, so isipin nyo, oo nga, no? -re retain niya yung object hanggang mabayaran siya. Diba, Pledge pa rin yung concept niya. Number two, He who has executed work upon a movable has the right to retain it by way of pledge until he is paid. Okay, so tignan nyo itong number 2. Okay, let's say one day nasira yung sasakyan nyo. Okay, kayo nagpagawa kayo ng sasakyan sa isang talyer. Okay, let's say walang panloloko sa talyer. Okay, very ideal, walang panloloko. So anong ginawa? Okay, pinaayos mo yung aircon. Pinaayos mo yung uh, pinaayos mo, pinapintura mo, pina-repaint mo. Pinaayos mo 'yung mga bintana, okay? Pina overhaul mo 'yung engine. La, dami nilang ginawa. They executed work on your car. A lot of work actually. Okay, later on, nung kukunin mo na 'yung kotse, wala ka ba pangbayad? Dami-dami mong pinagawa, wala ka pa pangbayad. So here, the mechanic or the talier is the creditor. And they will have the right to retain your car until you have paid them through legal pledge. Okay? Ang galing, di ba? Ah, legal pledge pala yun, so pwede mo palang i-retain, no? di ba? Baka ma baka ma-apply nyo pa yan sa buhay nyo. Okay? Number three. Okay? Number three. The depository may retain the thing until full payment of what may have been due from him by reason of the deposit. Okay? A depository is a person or an institution, person, whether juridical or natural wherein you deposit an object. For example, mga kaibigan, the best example here is nagparking kayo. Nagparking kayo sa SM. O, di ba? SM as an institution is a juridical person. It can be a depositary kasi magde-deposit ka dun. So, anong dineposit mo sa SM? Yung sasakyan mo. Okay? One week has passed. <laughs> Hindi ka iniwan mo sasakyan mo, nag-abroad ka. Okay? Can you just go back to SM and pay your okay? parking tapos umali I uh, mean pwede mo bang kunin na lang basta-basta yung kotse mo the answer is no you must pay okay what is due to SM for their parking okay? Because you have deposited your car to them. Okay? And if you don't pay them, they can retain the car. Okay? By way of legal pledge. Ang galing, 'di ba? So these are examples of legal pledge. But the concept is still the same. A personal property is retained by the creditor to secure fulfillment of an obligation. Okay? Ang galing no mga kaibigan. Okay? Ngayon lang ba naalala to? Galing-galing, no? Okay. Now, sir, pag naka-pledge po ba yung sasakyan, pwedeng gamitin ng creditor? This is a very good question. Okay? And we will answer it, okay, in a while. Okay? I will answer that question. That's a good question. Now, please take note, okay, that these are the characteristics of a contract of pledge. Number one, it is a real contract. Ibig sabihin, it is perfected by the delivery of the thing pledged. And remember, mga kaibigan, in pledge, pag hindi mo transfer yung object, okay, yung possession doon sa creditor, the contract of pledge is void. Number two, you already know this, a contract of pledge is an accessory contract. Okay? And it is, it is only there to secure the performance of a principal obligation. Okay, number three, it is unilateral because technically in a contract of pledge, the obligation is only on the part of the creditor. And that obligation is to return the thing pledged. And of course, subsidiary, because the obligation incurred does not arise until the fulfillment of the principal obligation. And indivisible, you already know this. Hindi mo pwedeng iparelease ang part kung hindi pa fully paid ang principal obligation. And it is nominate because if you transfer possession of a thing to secure an obligation, it is called pledge. Ah, di ba? Nominate. May pangalan siya under the law. Okay. So what can be the subject or object of a pledge? Anything. Okay. All movables. Or even incorporeal rights. Okay. So all movables. Now, if it is a real property like Bahai, Lupa, okay, or anything that can be considered as real property under the civil code, real estate mortgage na papasok yun. Okay? Now, please take note. Okay? Number one, if the pledge earns or produces fruits, income, dividends, or interest, the creditor shall compensate what he received. with those which are owing to him. But if none are owing to him or in so far as the amount may exceed that which is due, he shall apply it to the principal. Okay, like for example, si A ang ginawa niya, nag-pledge siya okay, ng shares of stock. Okay, let's say shares of stock. Tapos tumubo, tumaas nang tumaas yung value ng shares mo sa isang business, okay? Or shares in a business now later on yung shares na nayon okay of course nakai b yung uh, certificates evidencing those shares pag may kinita yon okay you can apply that to the debt okay you can apply it either to the uh, whatever interest or to the debt itself okay likewise the pledge shall extend to the interest and earnings of the right pledge. Okay, so very straightforward. And in case of animals, it shall pertain to the pledger or owner, but shall still be subject to the pledge. Okay. Now, please take note. The debtor continues to be owner of the thing pledged. Okay? Hindi porque transfer mo, okay, yung isang bagay sa pledgee or sa creditor ay sa kanya na yun. Because what you are only transferring Is possession and not ownership. Okay, as such, if you pledge something, you retain ownership thereof. Okay? Now, likewise, mga kaibigan, the creditor may bring the actions which pertain to the owner of a thing pledged in order to recover it from or defend it against a third person. Now, what this means is that, let's say, a, okay, pledge certain jewelry to B. Okay. Later on, C is claiming na sa kanya itong jewelry na ito. B, even though na siya ay isang pledge lamang, hahawakan niya lang yung jewelry, he can do all actions in order to defend this jewelry okay, from third persons claiming it. Okay? Yan. Okay, so far, naiintindihan pa ba mga kaibigan? Okay. Okay, parang matagal pa yun. Eto. Ay, parang malayo pa. O oh, sige, dito. Yung tanong nyo kanina is that, sir, pag dineposit po ba yung kotse or pag plinage po ba yung sasakyan, pwede po bang gamitin? As a general rule, no. Okay, because you as a pledger or creditor, ay, pledgy or creditor, You cannot use the thing pledge without the authority or the permission of the pledge or owner. Kasi remember, you are only the possessor. You are not the owner thereof. Okay, so bawal mong gamitin. Sir, isusot ko lang naman yung ikaw. Grabe naman kayo. Hindi pa rin pwede. Sir, magsasend lang po ako ng email doon sa laptop ni Plinage. Pwede po ba yun? The answer is no. Okay, however, if you are given authority, o oh, sige, gamitin mo yung sasakyan, pwede. Okay, then you can do so kay or if the preservation of the thing requires its use it must be used by the creditor but only for that purpose so for example plinid sayo sa sasakyan and alam naman natin kung may sasakyan kayo masisira ang sasakyan kung matagal hindi binubuksan di ba madi discharge ang baterya so in that case to preserve it you can use it okay that is the only two exceptions okay Now, next question is that can you alienate the thing pledged? Okay, so A, di ba? B. Let's say si A nag okay, nagbenta or nag ng 1 million kay B. A pledged jewelries kay B. So, tignan nyo ha. Nakanino yung jewelry na kay B. Now, later on, A wanted to sell those jewelry to C. Sabi niya, Uy, C, may mga nakasanla ako or may mga nakapledge akong jewelry kay B. Okay, gusto mo bang bilhin? Okay, the question is, can the pledger A, in this example, sell the jewelry that is in the possession of B to C, a third person? Okay, pwede mo ba ibenta? The answer is yes. Because the pledger can alienate the thing subject of the pledge but with the consent of the pledgee. Eh sir, teka, pag binili ba ni C yan, kailangan bang ibigay ni B kay C yung jewelry? The answer is no. B will still be in possession of the jewelry, but C, okay, will now become the owner thereof. So ganun pa rin, nakasanla pa rin. Unless the 1 million peso, okay, obligation to B is paid, okay, this jewelry will not be released. Okay? Very good, no? Okay. Now, question, sir. Can the pledge or the creditor deposit the object to a third person? O, oh, di ba? So, A, nag-pledge kay B ng jewelry. Okay. A, pledged to be certain jewelries. Okay. So, pwede bang i-deposit ni B or ni creditor okay, at his own instance to, let's say, C, another person? Pwede niya bang i-transfer yung jewels? The answer is no. Because on the part of the pledgy, the pledgy can only deposit it to a third person if the pledger agrees. Okay, uy, i-deposit ko muna itong jewelry kay C kasi baka manakaw dito sa bahay ko. O sige, kung ganun, di pwede. Kung pumayag si Pleasure Okay? Or the Pleasure siya ang pwedeng mag-deposit. Let's say si A naman, imbis na i-deposit kay B, okay, what will she do? Instead of depositing to B, let's say A will deposit to C. Pwede ba yon? The answer is yes. If number one, through the negligence or willful act of the pledgee, the thing pledged is in danger of being lost or impaired. So let's say itong mga jewelry na to because of B's action, iniwan lang kung saan saan, baka mawala, di ba? Or mutik muntik na silang manakawan sa bahay nila. Wala na siyang tiwala kay B. A can now deposit it to a third person. Or if the pledgee misuses the thing, o oh, biglang nakitang ginamit, di ba? Bawal gamitin kapag pledge. A can now choose to deposit it to C, a third person. Okay? So mga kaibigan, malinaw ba? Malinaw ba so far? Okay, can you please tell me kung malinaw? Okay, malinaw ba ang ating lecture? Okay, so I hope na intindihan natin ang pledge. So ang pinaka-concept ng pledge, magdi-deliver ka ng personal property sa creditor kasi yung mo sa kanya. Okay, to secure the performance of an obligation. Okay, that creditor or the pledgee does not become the owner thereof. Hindi niya nga pwedeng gamitin, hindi niya pwedeng i-deposit sa third person. Na, diba? Subject to certain exceptions. Okay? Yan, very good. Now, of course, mga kaibigan, the pledgee, okay, or the creditor can foreclose the thing pledge if the debtor or the pledger does not pay on time. Okay, so please take note if okay the debtor or the pledger does not make payment of the debt on time the creditor or the pledgee can now foreclose the thing pledge hindi niya pwedeng ang kinin pwede niya lang i-foreclose okay okay now pag sinasabi nating foreclosure ibig sabihin this is a foreclosure sale okay wherein the sale will be made it at a public auction. Okay? Now dito, parang minsan pa lang or twice pa lang ako nakakita ng public auction sa court. Kasi minsan dun lang sila sa aisle eh. Tapos may mga ipepresent na. Ito yung mga nakapledge, ito yung mga nakasanla. Okay? So anybody, kung gusto bumili, ganyan. Parang kukuha sila ng mga bidders. Okay? So the sale was made in a public auction. And of course, with notification to the debtor and to the owner of the thing pledged in a proper case. Okay? Now, please take note, a, while ago, I told you, di ba, if the debtor does not pay on time, hindi mo pwedeng angkinin. Kasi that is pactum commissorium. Okay? Bawal yon. But please take note, this is the exception to pactum commissorium. So, lagyan nyo to ng star. Malay nyo, may situation ganito matanong. Number one, if at the first auction, the thing is not sold, a second one with the same formality shall be held. Let's say yung jewelry, pinapublic auction. First auction, walang nagbid, walang may gusto. Okay, so ngayon, is schedule ulit for a second auction. If at the second auction, there is no sale either, okay, the creditor may now appropriate the thing pledge. Pwede nang sa kanya ito. So take note, okay, This is an exception to pactum commissorium. Okay, in case of pledge, if at the second auction, tandaan nyo, there is no sale of the thing pledged, the creditor may now appropriate the thing pledged. Yan yung unang exception to pactum commissorium. Okay, so let me repeat. Sa second na auction ng Think Pledge, walang gustong bumili. Okay sa iyo na yan, creditor. You can now appropriate it. That creditor all will need to give an acquittance for his entire claim. Ibig sabihin, pag inappropriate mo na yung laptop sa iyo, oh, yung naka-pledge, wala na yung utang ni debtor. Okay? Now, for me mga kaibigan, kung ang first na kailangan yung i-memorize sa Okay, dito sa pledge ay ito ay yung elements. Siguro ito yung pangalawang pinaka-importante. Okay. Now, please take note. In pledge, gawa kayo ng table. If the price of the sale is more than the amount of the debt. Okay. Let's say hindi ka nagbayad yung jewelries pina public auction. Okay, magkano yung jewelries sa public auction? 1.2 million. Magkano yung utang mo sa creditor 1 million. So may sobrang 200,000. Okay? Who will be entitled to the excess? Mga kaibigan, who will be entitled to the excess? In this case, the excess will go to the pledgee. Akalain mo 'yon. Okay? The excess will go to the pledgee. The debtor shall not be entitled to the excess unless otherwise agreed. Okay. So the debtor is not entitled to the excess. Okay, so please take note. If the price of the sale is less, okay, balik tayo sa example jewelry. 1 million 'yung utang mo na benta 800,000 pesos. 800 lang. Okay? If the price of the sale is less than amount of the debt, the pledgee or the creditor is not entitled to recover the deficiency in all cases even if there is a stipulation to that effect. So tignan nyo to. Kapag bitin, kinulang yung binenta nila doon sa auction sale, hindi pwedeng maningil ng kulang si creditor. Eh sir, teka, A and B agreed. Nag-agree po sila sir eh, na pwedeng kolektahin yung kulang. Pwede po ba yun? The answer is no. Why? Because a stipulation Okay, entitling the pledgee or the creditor to recover the deficiency is void. Bawal 'po 'yun. Okay, so balikan natin, ulitin natin sa bisabay mga kaibigan. Number one, pag sobra kay creditor. Okay, unless there is an agreement otherwise. If kulang, okay? The pledgee or the creditor will suffer the loss kasi hindi niya na pwedeng i-claim 'yung sobra or 'yung kulang. Okay, so hopefully, Malino, yeah. Okay. Now, please take note that credit can also be the object of a contract of pledge. Okay. If a credit which has been pledged becomes due before it is redeemed, the pledgee may collect and receive the amount due. He shall apply the same to the payment of his claims and deliver the surplus, should there be any, to the pledger. Okay? So for example, A borrowed 1 million from B. Okay? Let's say A pledged a promissory note. Okay, wherein B can collect 1 million, okay, next month. So may may promissory note na inisyu para sa kanya. If this promissory note or this credit, okay, matures or becomes due, the pledgee okay can already collect this and apply it to the one million pesos okay that will extinguish the principal obligation and also the contract of pledge okay now for these rights and obligations of the pledger and pledgee medyo bibilisan lang natin okay dadaanan lang natin oh just remember the rights of a pledgee or the creditor is number one to retain the thing until the debt is paid. Okay, you already know that. And of course, to possess the thing but not to own it. Okay, number three, to be reimbursed for the expenses made for the preservation of the thing. So pag may ginamit ka para ma-preserve yung object, then you have to be reimbursed for that. And of course, to apply fruits, interests, or earnings of the thing pledged to the interest, if any, then to the principal of the credit. Ito yung pinag-aralan natin kanina. Okay? Of course, to defend it against third persons, as we said a while ago. To sell it at a public auction, that is the right of the creditor. Okay? Or, option to demand a replacement. Okay? Take note of number seven. Or, immediate payment of the debt in case of deception as to substance and quality. So, tingnan nyo to. Number seven. Umutang ka ng one million, nag-pledge ka ng jewelry it turns out peke yung jewelry. Diba? Then the creditor can now ask, o palitan mo yung jewelry. Kundi magbayad ka na lang. O diba? He can ask for the placement or immediate payment. Okay? And of course, as I told you a while ago, the exception to pactum commissorium, it is the right of the pledgee to appropriate the thing in case of a failure on the second public auction. Okay? Okay, to bid. Okay, so for these other ones, you just read them. Okay, so wala namang problema dito. These are very straightforward provisions. Okay. Now, as to obligations, mga kaibigan, the creditor or the pledgee must take care of the thing pledged with the diligence of a good father of a family. Okay, kasi pag may pledge sa yung bagay, tapos let's say namatay or nawala yung object na yun, then you will be liable thereof. Okay? Now, mga kaibigan, please also take note no, that one of the obligations of the pledge is not to deposit it to a third person unless there is an agreement to that effect. Okay, so hindi pwede. Okay, because if the third person loses it or Okay, the thing deteriorates dahil sa kanyang pagdeposit sa third person, pwede siyang managot. Okay, that is why hindi pwede. Now, please take note that the okay, pledge can apply the fruits income, dividends or interest produced or earned by the property to the interest or expenses first, then to the principal. Okay? And of course, it is the obligation of the uh, pledge or the creditor not to use the thing pledged. Okay, ito naman yung sinabi natin kanina, di ba? General rule, hindi mo pwedeng gamitin except if may permission or may authority. And number two, if using it is necessary for its preservation. Okay, and of course, to tell the pledger kung ano ba yung naging result ng public auction, And of course, more importantly, to return the thing pledge upon payment of the debt. For me, itong number six, ito ang talagang primary obligation ng isang pledgy sa isang contract of pledge. Okay? And to advise the pledger of danger to the thing. Okay, now let's take a look at the rights of the pledger. Now, the debtor has the right to dispose of the thing pledge. As I have said a while ago, you can sell it or you can alienate it Okay with the consent of the pledgy. Okay? And of course, you can ask for the pledgy to deposit it into a third person if okay, ginamit ni creditor or ni pledgy without your authority, you misuse it or yung object ay in danger of being lost or impaired as we have said a while ago. Okay? And of course the right to return the object. Okay? So may karapatan ka to demand that the pledgee return the object, okay, after okay, payment of the debt. And of course, if there is reasonable grounds of or to fear destruction or impairment. Okay? And of course, as a pledger, you have the right to bid and be preferred at the public auction. So itong mga rights and obligations naman ito. very very straightforward, forward okay now as for the obligations of the pledger i will just uh, leave it to you for you to read it okay para medyo makalayo tayo now you will notice na medyo parehas lang rin naman siya kanina to what we have already discussed okay now uh, please take note that more importantly a contract of pledge okay how is it extinguished Now, a contract of pledge is extinguished by any mode of extinguishment of obligations. Okay, na mga kaibigan, okay, I think I already asked you before, can you please tell me or give me at least five modes of extinguishing an obligation? Okay, can you please tell me? Okay, at least five. Okay, naalala nyo ba? ba diba? Ano ba yung mga five? Payment, performance, ba diba? condonation, remission, confusion, merger, novation. Okay, so those are different ways in which a contract of pledge is extinguished. So, for example, number one, nagbayad ka na sa utang mo sa principal obligation. Yung pledge, extinguished na din yun. Okay, number two, let's say initially ang utang mo sa kanya 1 million, then you agreed to substitute that 1 million, magbigay ka na lang ng kotse. Okay, nagbigay ka ng kotse, merong dasyon in payment, meron ng novation the obligation will be extinguished. Okay, but at the same time, aside from those different modes of extinguishing obligations, number one, you can extinguish a contract of pledge by returning the thing pledged. Okay, kasi mga kaibigan, may presumption tayo sa batas na kapag yung object na pledge ay ibinalik or nasa possession na ng debtor or pledger, Ibig sabihin, or ang presumption is that wala na yung contract of pledge. Okay, let's say nagsanla ka ng laptop. O, di ba, nagsanla ka, nag-pledge ka ng laptop. Later on, binalik sa'yo yung laptop. Ang presumption ng batas is that it has been returned by the pledgee. Therefore, there is no more contract of pledge. But of course, that is just the presumption. And number two, okay? if the creditor or the pledgee renounces or abandons the pledge, okay, then it is already okay extinguished or the contract of pledge is already extinguished. But please take note that it must be in writing. Okay. Now, here are some void stipulations regarding pledge. Ibig sabihin, ito yung mga stipulations sa contract of pledge na hindi Pwede. Like number one, that the pledge is not extinguished by the return of the thing, this is void. Kasi nga, ang sabi natin kanina, if the thing is returned, okay, the contract of pledge is extinguished. Okay? If you agree with the creditor na, o oh, sige, kahit ibalik ko sa'yo yan, meron pa rin pledge ha, okay, that is not allowed by law. That is void. Or number two, a stipulation allowing automatic appropriation. No? ba? Diba? Anong tawag ulit natin dito? Pactum commissorium. This is not allowed. Because pactum commissorium is against public policy. So this is not allowed to be put in a contract of pledge. Okay, and of course, a stipulation for the recovery of deficiency in case the proceeds of the sale is less than the amount of the obligation. Ito yung sabi natin kanina, di ba? sa pledge, pag sobra, sa creditor pupunta. Pag kulang, hindi niya pwedeng singilin doon sa debtor. Okay? Okay, so any questions with regards to pledge? Mga kaibigan, can you please tell me if you have any questions? Okay? Naintindihan ba? Very clear. Okay. So question here is, how about a stipulation to return the excess attorney to the debtor? Void din ba? Okay, the answer is no. Okay, because as we have said a while ago, diba, If there is an excess, as a general rule, it goes to the creditor unless there is okay an agreement to the contrary. Ibig sabihin nun, kapag may agreement sila na ang sobra ay pupunta sa debtor, pwede yon. Okay, ang bawal lang sa pledge ay kapag kulang, pwede mong singilin sa debtor, bawal yun. Okay, pero pag yung sobra pupunta sa debtor, okay lang. Okay, so yun, yun naman yun. Okay, sir, principal obligation ng legal okay ano po ang principal obligation ng legal pledge okay in legal pledge the principal obligation is reimbursement for whatever is due okay so for example ah uh, nireretain nila dahil you put some work on it then reimbursement for what you have incurred okay payment of necessary and useful expenses so okay payment by the depositary okay Automatic po ba yung application of fruits? Yes, you can apply it to the uh, fruits, to the interest, and kung wala namang interest yung utang, pwede mo i-apply sa principal debt. About po doon sa. Okay, what do you need, what do you mean na no need to participate in the second auction? Okay. Of course, mga kaibigan, uh, in the second auction, kapag hindi nabenta then that is the only time na pwede mo nang appropriate for yourself. Okay, but it doesn't mean na hindi ka naman nag-participate kasi third persons will be the persons who will be buying the thing anyway. Okay? Mm. Uh, there is no minimum number of default payments. Okay, basta if the debt okay falls due and you are not Uh, you did not pay the debt on time, then of course, okay, uh, you can already foreclose the obligation, okay, or force or foreclose the object pledged, okay. So yun naman. Do the creditor need to bid pa po? The answer is no. Okay, hindi niya kailangan makibid kasi nga, automatic appropriation. Ibig sabihin, after the second nobody wants to buy it and then you can appropriate it for yourself you don't need to okay bid anyway okay so yun. okay so with that i think we can go to real estate mortgage or or just real mortgage okay so mga kaibigan what is real mortgage Yeah. real estate mortgage mga kaibigan is a contract wherein the debtor will secure the creditor okay the fulfillment of a principal obligation by subjecting an immovable property or real rights over immovable property. Okay? In case the principal obligation is not fulfilled at the time stipulated. So, ibig sabihin dito sa real estate mortgage, sa pledge ang ginamit natin is yung okay, personal property or movable property. Pero dito sa real estate, mortgage ang ginamit naman nating pang-secure is real property. Okay, bahay, lupa. Now, a real estate mortgage is embodied in a public instrument. Ibig sabihin, isang notaryadong dokumento and should be recorded in the registry of property. Okay? Now, later on, pag-aaralan natin kung bakit kailangan mo siyang i-register, okay, sa Registry of Deeds. or sa ROD. Okay. So here are the laws that govern real mortgage. Okay. But we will not be talking about this naman. Okay. Now, let's just take a look at the okay requisites of a real estate mortgage. So number one, of course, one, two, and three are just the same. Diba? Pledge, mortgage, whether shuttle or real estate mortgage, one, two, and three are just the same. Okay. But number four, in real estate mortgage, it should appear in a public instrument. Okay. And it must be recorded in the registry of property or sa registry of deeds. Okay. In order to bind third persons. Now, I will explain later. Okay. What do we mean when we say it will bind third persons? Okay. Now, The objects that you can subject to real estate mortgage are immovable property. Okay, yan yung mga bahay, lupa. Under the Civil Code, marami pang ibang klaseng immovable property, pero ang common na ginagamit natin sa real estate mortgage ay bahay at lupa talaga. Okay? Now, likewise also in alienable real rights in accordance with laws imposed upon movables can also be subject of Uh, real estate mortgage. But for your purpose, dito lang tayo sa immovables, okay na 'yon. Okay? Now, as a rule, ang real estate mortgage, no form is required naman talaga. Okay? Pero kasi, mas magandang nakalagay siya sa public instrument and recorded in the registry of property so that it can affect third persons. Okay? Now, let me explain. Okay, so for example, okay, next ako tawag explain. A, okay, borrowed 1 million from B. So A owes B 1 million pesos. A executed a real estate mortgage, okay, for or on on his house. Okay, so ang ginawa niya is nag-execute siya ng real estate mortgage sa, let's say, lupa na lang. Okay, kasi ito naman yung nire-register talaga eh. Okay, so let's say sa lupa niya, oh yan, lupa, square, square lang. Nag-execute siya ng real estate mortgage. Tapos ni-register niya sa civil, sa registry of deeds. Si, bukas, munti ko na sa civil registry. Okay, so here there is a real estate mortgage. Okay, where in this land secured a principal obligation na 1 million pesos. Recorded? Yes. Okay, public instrument? Yes. Okay, now let's say later on A transfers this property to C. O, binenta niya kay C. Okay, wherein there is still a annotation. Meron pa rin itong real estate mortgage. Okay, so question. Is C, okay, o, so, let's say later on si C binenta rin kay D. Si D binenta rin kay E is C D and E okay or E kasi siya na may-ari ngayon affected by this real estate mortgage Ibig sabihin pwede ba i-foreclose ni B against E yung real estate mortgage the answer is yes okay why because here the real estate mortgage was in a public instrument it was recorded in the civil registry then that real estate mortgage will follow the property Okay, wherever it may go. Ibig sabihin kung kanino man mapunta itong property na to will be affected by this real estate mortgage. Okay, dahil number one, naka-public instrument siya at naka-record sa registry of property. Okay, now on the other hand, if ito hindi naka-record re naka sa registry of deeds at hindi rin naka-public instrument, the real estate mortgage is only okay enforceable against A and B. Effective lang sa kanilang dalawa. Yan. So let's say si A transfer niya kay C pero hindi recorded in the registry of deeds. Hindi rin ito in a public instrument. Can be foreclose against C? The answer is no. Okay? Because it is only affected or effective before between the parties. Okay, and not with third persons. Okay, so hopefully malinaw yung part na yon. Okay? Now, please take note that the right of the creditor here in a or the mortgagee in a contract of mortgage, okay, is the execution and recording of the document in which the mortgage is formalized. Ibig sabihin, you have the right to demand na ito ay may i-record sa Registry of Deeds and in a public instrument. Okay. Now, is the mortgage credit transferable? Okay. The answer is yes. Okay. The mortgage credit may be alienated or assigned in part or in whole to a third person. Okay. Buyers or transferees of the property mortgage are not affected by unregistered mortgage. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. ba? Diba, pag hindi mo niregister, hindi mo nilagay sa public instrument, hindi maa-affect yung pagbebentahan mo ng property. Okay, like yung kanina, di ba? Si C, si D, at si E. Pag hindi naman nakarecord, they are not affected, okay, by the transfer of the property. Okay? If the mortgage is registered, okay, ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina. Buyers or transferees are bound by the foreclosure sale. Okay? Or meaning, the real estate mortgage, okay, affects third persons. Okay? Okay. Now, kung may pactum commissorio, meron rin tayong tinatawag na pactum na denan aliando. Okay, what does this mean? This means, okay, that a stipulation preventing or prohibiting or forbidding the alienation of the immovable property subject of a mortgage is void. Okay, so bawal. Okay, like for example, A, B, yung usual example natin, 1 million. Tapos, ni real estate mortgage niya, yung kanyang property. ba? Diba? So, A borrowed 1 million from B. Sinabject niya sa real estate mortgage yung property, recorded and public instrument. Okay. They agreed that A cannot sell to A anybody else. Okay. Sabi nila, oh, okay, Naka mortgage to, bawal mo ibenta to, kasi. Okay, Pwede ba 'yon? The answer is no. Okay, kasi kahit na the real estate mortgage is existing, you have every right to sell it, okay? Or to sell the property. But what can the creditor do kasi nabenta mo na? The creditor can foreclose against the persons na mag mag-acquire noong property. Okay? Now please take note that the real estate mortgage only covers the principal obligation. Okay? So as a general rule, kung ano lang yung inutang mo or let's say utang, yung obligation mo, yun lang yung kino-cover noong property na minortgage mo. Okay? That is just a general rule. So let me repeat. Let's say umutang ka ng 1 million. Okay? Nag mortgage ka ng property to secure that 1 million. As a rule, that real estate mortgage only covers the 1 million. Okay? However, there is an exception. Okay? Ito yung tinatawag natin na drag net clause. Okay? Drag net clause. Now, a drag net clause, okay, is an agreement wherein the parties agree that the real estate mortgage will also cover future obligations. Okay, so nagigets ba? Initially, itong real estate mortgage, okay, ang kukover niya lang, isisecure niya itong utang, utang ko na una. O, di ba yung 1 million? But sometimes, mga kaibigan, there are uh, situations wherein the parties, para mas convenient, isang property o oh sige kahit yung mga ibang utang mo in the future is secure na nito pwede ba yun the answer is yes okay that is a dragnet clause an agreement wherein the real estate mortgage <coughs> will cover even future obligations or advancements na tinatawag Okay, drag net loss. Malinaw ba mga kaibigan? Naintindihan ba ang drag net loss? Sir, ba't po ginagawa ang drag net clause? Is this even valid? Okay, the answer is yes. A dragnet clause is valid. Okay, usually ginagawa to for convenience purposes. Kasi imagine, kung lagi naman kayong nag incur ng obligation sa isang tao and you foresee na may continuous kayong obligation sa isa't isa, it is more convenient to just reuse the same okay, mortgage. Okay, mas ano siya, mas convenient. Okay? Now of course mga kaibigan just like in pledge okay once you fail to pay your obligation okay the creditor or the mortgagee has the right to foreclose the property okay Okay Now here mga kaibigan in foreclosure of real estate it can either be judicial or extrajudicial foreclosure So dalawa yan okay merong judicial foreclosure at extrajudicial foreclosure. Now, sa judicial foreclosure, ang mangyayari kasi ganito. magpa ka ng petition in court, dadaan sa korte. Kaya siya tinawag na judicial foreclosure. Okay, tapos ngayon yung korte, titignan nila yung petition mo, magta-trial kayo, dada maghihiring hearing kayo, and if they see na okay, may utang nga, okay, tapos hindi nakabayad, o sige, let's foreclose that, of that property. Yun yung tinatawag na judicial foreclosure. Now, the court will render an order. Mag-order si judge. Okay, stating na, okay, the mortgagor or debtor should pay within a period of not less than 90, but not more than 120 days from finality of judgment. Okay, so, from the time na nag-render siya ng judgment, meron kang not less than 90, but not more than 120 days para magbayad. Okay? Or ito yung tinatawag natin na equity of redemption. Ibig sabihin, pwede mo pang bawiin yung property mo by paying within the 90 to 120 day period. Okay? So, ito lang. Para mas maalala nyo to tandaan nyo. Real estate mortgage, judicial foreclosure, 90-120, equity of redemption. Yun yung mga words na connect dito. Okay so what happens If you fail to pay within the 90 to 120 days given by the court the property will be sold to the highest bidder at the public auction okay to satisfy the judgment Okay there will be a judicial confirmation of the sale Okay on the other hand mga kaibigan meron din naman tayong tinatawag na extrajudicial foreclosure etong extrajudicial foreclosure, hindi ka na magfa ng petition. You will just go to a notary public, okay? Tapos pupunta kayo kay sheriff, okay? Direction of the sheriff or a notary public, okay? It will be filed with the executive judge that has jurisdiction over the area where the property is situated. Okay? Then they will conduct a public auction. Pero hindi na ito petition, okay? Katulad ng judicial foreclosure. Now mas uh, prini prefer nila tong extrajudicial kasi ang judicial foreclosure you still need to litigate ibig sabihin magpa-file ka pa ng petition very costly. Okay, so mas preferred nila ito extrajudicial foreclosure. Okay. Now more importantly mga kaibigan. If the proceeds of the sale are more than the debt, okay, the mortgagor shall be entitled to the excess. Okay, so tandaan nyo ito. Kabalik na siya noong pledge. Kasi sa pledge, kay creditor. Pero dito, kapag sobra, kay mortgage or debtor mapupunta. Okay, and if the proceeds are less, oh, di ba kulang, than the unpaid amount, the mortgager shall be entitled, or the mortgagee, shall be entitled to recover the deficiency. Mortgagee dapat to. Okay, so please take note. Pag sobra kay Mort Gajor. Pag kulang, okay, pwedeng i-recover ni Mort Gaji yung deficiency. Okay? So just please take note yung sabi natin kanina. Yung equity of redemption kapag judicial foreclosure, may right ka pang bawiin yung property between, one, between 90 to 120 days. Yung right of redemption naman, kapag extrajudicial yung ginawa yung sale, you can Still recover the property within one year from the registration of the sale. Okay? Okay, so here is the period to redeem, just like what we have said. Okay? Now, in mortgage, mga kibigan ano ang mga karapatan ni mortgage Of course, number one is to alienate the mortgaged property. But the mortgage will still remain attached to the property. Okay? So, pwede mo ibenta. You have the right to alienate the mortgage property. Sa pledge, you have the right to alienate it but possession remains with the creditor or pledgee. Okay? what are the rights of the mortgage naman? Okay, to claim from a third person in possession of the mortgage property the payment of the part of the credit secured by the property which said person possesses. So, ibig sabihin kapag naka-mortgage yung property tas transfer niya sa isang tao, that person will now have to pay the mortgagee or the creditor. Okay, and you have the right to registration of mortgage. Okay, so pwede mong pilitin. And you have the right to alienate the mortgage credit. So pwede mong ilipat din yung mortgage credit. Si debtor gusto niyang ibenta yung property, pwede. Si creditor pwede niyang ilipat yung credit, pwede din. Okay? Okay, so let's skip this once. Okay, more importantly, please take note of these void stipulations. Okay? Sa real estate mortgage, mga kaibigan, bawal okay, ang stipulation that provides for tipo okay, or upset price in the foreclosure sale of a mortgaged property. Okay, a tipo or upset price, ibig sabihin, nagsiset kayo ng maximum limit as to the selling price in the public sale of mortgaged property or of the mortgaged property. Okay, void ito ba dahil ang mortgage property pag ibinenta mo sa public auction dapat yung pinakamataas na bidder ang makakakuha. Okay, hindi pwedeng uy. Huwag niyo i-offer yung lupa na yan hanggang 1.2 lang yan na kasi yun lang yung kaya ko eh. Hindi pwede yun kasi whoever, okay, has the money to buy that thing, okay, or to buy that real property sa kanya dapat mapupunta yon Okay, of course, pactum commissorium bawal din and a stipulation prohibiting the mortgagor from disposing or selling his property is likewise void. Pwede, 'di ba? Okay, so that is it for real estate mortgage. So I think those are the only important things na kailangan natin maalala. Okay, so now let's go to chattel mortgage. Okay, so let's finish chattel mortgage before we have our dinner break, mga kaibigan. Okay, so shuttle mortgage. Now, pledge and shuttle mortgage have one thing in common. Okay, and that is where personal property or movable property is, okay, used as a security to secure an obligation. Okay, so a shuttle mortgage is a contract wherein personal property is used to secure an obligation. and it is registered or recorded in what we call as the shuttle mortgage register. Although this is actually quite uh, napalitan na siya ng PPSA or the Personal Property Security Act. But still, pag-aralan pa rin natin siya. Okay? Now, please take note, kapag yung movable, i-deliver and transferred yung possession sa creditor, ito ay pledge. Okay? Kasi sa shuttle mortgage, hindi mo kailangan i-deliver or i-transfer yung object. Ang kailangan mo lang gawin ay i-record ito sa shuttle mortgage register. Okay? So please take note, no? Here, a shuttle mortgage only covers movable property. It must be registered with the shuttle mortgage register with the description of a property accompanied by an affidavit for the purpose of transforming an already valid mortgage to a preferred mortgage and it can cover only obligations existing at the time the mortgage is constituted. Okay. Ang pagkakaiba ng shuttle mortgage at pledge is that if the movable thing is delivered to the creditor, pledge yun. Okay, kapag ni-record tas hindi naman din deliver, pero ni-record lang sa shuttle mortgage register, it is a shuttle mortgage. Okay, so tandaan nyo yan. Sir, bakit ganon? Kasi tandaan niyo kanina, sabi ko sa inyo, in a pledge, importante yung ma-deliver mo yung object sa creditor or sa pledgee. Okay. Now, in shuttle mortgage, okay, it is important na mag E-execute kayo ng tinatawag na affidavit of good faith. Okay? And the same should be registered with the Shuttle Mortgage Registry. Okay? In case of vessels, sa marina nire-register dati and in case of vehicles, sa LTO. Okay? Okay. Now, more importantly, okay, ang tandaan nyo na lang sa Shuttle Mortgage is kapag sobra, if more than the unpaid amount, the excess shall belong to the mortgager. Di ba? Kabaliktaran siya ng pledge. Pag sobra sa pledge, kay creditor pagkulang kulang hindi pwedeng kunin. Now, if less than the unpaid amount, the creditor is entitled to the deficiency. Si pareha sa real estate mortgage. So, ang real estate mortgage at chattel mortgage or mortgage in general, kapag sobra sa debtor, kapag kulang, pwedeng kunin ni creditor. Except, okay, take note, if the object of a sale is installments, and covered by the recto law. O, oh, kasi tandaan nyo to 'di ba? Sa recto law, if you have paid at least or if you fail to pay at least two installments, tapos may chattel mortgage, you can foreclose the chattel mortgage but you are not allowed, okay? to collect the deficiency. Okay? So general rule, pwede mong i-collect yung deficiency as a creditor except pag recto law. Of course in chattel mortgage there is no right of redemption okay unlike in um real estate mortgage meron tayong di ba equity of redemption okay and the other one in chattel mortgage you cannot redeem the property foreclosed okay so that is it for secured transactions Okay, so mga kaibigan, let's start with AMLA or the Anti-Money Laundering Act. Okay, now mga kaibigan, please do take note that AMLA was actually uh, amended very recently. I think it was only around January 30, 2020. So medyo meron silang mga changes na dinagdag dito sa AMLA. Okay? Now, let before we start with Amla, let's take a look at the policy of the state, okay, when it comes to money laundering. Now, Amla for me is very interesting kasi you know, parang it's watching those um series, okay, na TV shows that I used to watch sa TV <laughs> sa Netflix before. And doon nakita ko agad, okay, ah dito pala yung Amla. Ito yung application ng money laundering talaga. 'Di ba? Mostly itong application ng AMLA magpo follow siya sa mga drugs, di ba? Usually, doon natin nakikita sa mga TV series. Okay, so let's go to the policy of state, okay, of the state with regards to the Anti-Money Laundering Act. Okay, so number one, <clears throat> it is the policy of the state to protect and preserve the integrity and confidentiality of bank accounts. Okay, so as you know, no, ang bank secrecy law natin, okay, one of its, Uh, exceptions is the Anti-Money Laundering Act. Okay? So anyway, um, gusto kasi ng state natin na hindi gamitin basta-basta okay, yung mga bank accounts to hide whatever dirty money okay, will be put in there. Okay, so in order for all others na malinis naman, okay, AMLA provides as a exception, okay, to the bank secrecy law. Okay? With regards to confidentiality of bank accounts. Okay? And number two, to ensure that Philippines shall not be used as a money laundering site for the proceeds of any unlawful activity. Okay? So, parang recently, in the recent past years, I think merong naging kaso, I forgot na kung anong banko to, wherein there was this uh, bank employees sa isang bansa, ninakawan nila yung banko, then deposited it in the Philippines. So, di ba yun yung ay, iniiwasan ng amla natin na ang Pilipinas ay gagamitin as a money laundering site, di ba? Uh, can you please tell me kung naalala niyo anong banko yon? RCBC pa pala, banko ng UC yan. <laughs> okay. Number three, to extend cooperation in transnational investigations, okay, and prosecution of persons involved in money laundering wherever committed. Now remember, money laundering is not only a problem in the Philippines, but a Okay, international problem. Okay, kadalasan nga niyan yung nilolonder na money, di ba? Gina dinadala rin dito sa Pilipinas. Okay, and of course, gusto nating iwasan yan through the application of AMLA. And, okay, more recently, number four. So, please take note that in the current amendments, dinagdag nila itong tinatawag na, okay, targeted financial sanctions. Okay, wherein, The AMLA, okay, It is our policy to implement targeted financial sanctions related to the financing of proliferation of weapons of mass destruction, terrorism, and financing of terrorism. So dinagdag nila itong number four, okay, wherein, okay, they will now implement what we call as targeted financial sanctions. Okay, now this targeted financial sanctions means sanctions, okay, to those who are okay uh, determined to be part of proliferation of weapons of mass destruction, di diba? mga nuclear bomb, mga uh, chemical weapons, okay, those who are engaged in terrorism and financing of terrorism, pwede na ngayon i-freeze yung assets and to prohibit yung funds nila and other assets from being used. Okay, so that is what we call as the targeted financial sanction. Okay. Now, itong mga terrorist or yung mga binabansagan nating terrorist or part ng terrorism financing are those determined by the United Nations Security Council. Okay, and its designation processes. Okay. Now, for purposes of implementing the TFS or the targeted financial sanctions in relation to the proliferation of weapons of mass destruction, the Anti-Money Laundering Council now have the power to issue ex parte an order to freeze without delay. Ibig sabihin kung ikaw ay part ng terrorism ng weapons of mass destruction, even without going to court, AMLAC has now the power to okay freeze okay your assets, your bank accounts without any delay. Okay, which is good. Okay? Now, I think nung January 30, uh, or sometime last 2020, the Anti-Money Laundering Council, okay, to together with the BSP, ah, uh, the, the AMLAC, okay, the AMLAC only, okay, released a mem released a memo wherein they named certain groups, okay, to be part of uh, terrorism groups. So, binansagan na nila Okay na terrorist etong mga ito para ma-implement nila yung targeted financial sanctions. Pwede mo nang i-freeze yung assets nila without delay. So, I think part of those nasa dulong PowerPoint siya eh, 'Di ba yung uh, CPP-NPA, okay yung mga hindi na abusoyaf eh, may iban ISIS. Okay, so yung mga grupong ganun, tina, binansagan na sila okay as terrorist groups and okay, AMLC can now freeze any connected accounts to them or any assets that they use, pwedeng i-freeze na yan ng AMLAC. Okay? Now, before we go any further, what is money laundering? Okay, paano ba nakukomit ang money laundering, mga kaibigan? Now, please take note that money laundering, okay, as defined in the Anti-Money Laundering Act, okay, is committed by any person, okay, who knows that a monetary instrument, okay, or such money, properties, okay, relates to the proceeds of any unlawful activities and, okay, alam niya na marumi yung pera na yun, dirty money yun, at he even transacts said money, converts, transfers, disposes, conceals, or guys, okay, yung mga yan will make you liable for money laundering. So like, For example, number one, Sir, uh, yung pera po ng boss ko nakuha niya sa illegal gambling, ako lang naman po yung nag-deposit. Okay, pwede bang money laundering yun? The answer is yes. Okay, transferring, converting, transacting. Transacting means depositing. Sir, nilipat ko lang po, ay, dinala ko lang po yung pera mula doon sa huwetingan, illegal huweting, papunta sa Maynila. Money laundering din po ba yun? The answer is yes. Okay if you move okay or even just possess dirty money okay then you will be liable for money laundering okay at the same time if you attempt or conspire to attempt money laundering offenses then you can be cons uh you can be uh, prosecuted against under money laundering okay of course if you aid abet or assist or counsel to the commission of money laundering offenses Okay, or if you fail to perform any act as a result of which he facilitates the offense of money laundering, pwede ka rin makasuhan for money laundering. Okay, like for example, uh, later on, di ba kung maaalala nyo, meron tayong mga tinatawag na covered transactions, suspicious transactions. Let's say bank employee ka, very suspicious, okay, hindi naman sa pangaano sa balot vendors, pero let's say balut vendor nag-deposit ng 400,000 every single day. Okay, hindi mo ni-report. Okay, then you failed to perform an act in which you facilitated the offense of money laundering. So pwede ka ring makasuhan for money laundering. Okay, and okay, kung sabi ko nga bank bank personnel kayo, tapos alam nyo na covered or suspicious transaction pero hindi mo ni-report sa Anti-Money Laundering Council, then you can also be liable for money laundering. Okay? Now, ito siguro hindi to pinapakita sa libro, mga libro ninyo, but they are actually different stages of money laundering. Okay? In general, ito yung of course case to case basis naman. Okay? But after looking at the patterns of how money launderers, okay? uh use or hide their money, ito yung nakita nilang mga stages. Okay? in case of money laundering. So number one is placement. Placement is when the proceeds of an illegal activity is inserted into legitimate financial institutions. Okay, ito yung kung saan meron kang dirty money, let's say galing sa illegal gambling. Tapos syempre, kailangan mong ipadala sa isang lugar, lalagay mo muna sa bangko. Okay, paunti-unti mong ilalagay sa bangko. That is placement. Okay, now the second stage of money laundering is layering. Na kung saan you make several different transactions, okay? Like for example, 'di ba, nailagay mo na sa bangko. Ita transfer mo sa kaibigan mo papunta sa kanyang BPI. tapos from BPI iwi-withdraw mo, bibili ka na sasakyan. sakyan. Okay, yung sasakyan, later on, ibebenta nyo after one month, bibili kayo ng isa pa ulit na sasakyan. Now, these are a lot of different transactions which will make it difficult for investigators to track nasaan na yung pera. Okay? And later on, okay? Kapag ka yung pera na yon nakagawa ka na ng napakaraming iba't ibang layers and natatago mo na kung saan nang galing, okay, you will reinsert that into the economy. Okay? Babalik mo dun sa bangko mo ay galing to dun sa pinagbentaan ko ng kotse. Okay? And it will now seem that it came from legitimate sources. Therefore, completing your money laundering. So remember the three stages of money laundering, placement, layering, and integration. Okay? Now, please take note, mga kaibigan, dito sa ating AMLA, meron tayong tinatawag ng mga covered persons or covered institutions. Ibig sabihin, they are required to report to the Anti-Money Laundering Council. Okay? Now, these uh, covered persons can be uh, can be divided into two. Pwede silang financial, okay, or pwede rin silang non-financial institutions. Yung mga financial institutions, okay, like number one, all, okay, banks, non-banks, quasi-banks, or other institutions that are supervised by the Banco Central. Okay, BDO, BPI, lahat ng mga yan they are covered by the AMLA. Okay, number two, insurance companies or other okay, uh, other organizations covered by the insurance commission. Okay, persons supervised by the SEC, mga kompanya, mga dealers ng securities, okay, mutual mutual funds, all of them are also covered by the Anti-Money Laundering Act. Okay, Now, on the other hand, mga kaibigan, meron naman tayong mga non-financial institutions okay, or groups na covered din ng AMLA. They are required or they are required to follow okay, the provisions of the Anti-Money Laundering Act. Like number one, for dealers in precious metals okay, who trade in an excess of 1 million pesos. So for transactions na lagpas ng 1 million Okay, these dealers in precious metals are required to report it to the AMLA. Okay, at the same time, jewelry dealers in precious stones who as a business trade in precious stones, okay, also in transactions in excess of 1 million pesos. Okay, so precious metals, jewelry dealers in excess of 1 million pesos. Now, of course, meron na mga mga company service providers, ibig sabihin ang negosyo talaga nila or ang line of business nila is to provide service for companies or for businesses. Okay, they are also okay required to report under AMLA. Like for example, those who act as a formation agent of juridical persons, they are the ones who will form the corporation. Yun yung negosyo talaga nila. Okay, sila na iimbestigan din under AMLA. Okay, or those who acts as a director or even a corporate secretary of a company, a partner of a partnership or a similar position. Okay, yan ang talagang line of business nila. Mare-report din sila or they are required to report under AMLA. Or let's say for example, they provide a registered office, business address or accommodation for a company. Okay, let's say ikaw ang negosyo mo talaga. O, itong building na to, papaupahan ko, pwede niyong gamitin. Okay, for whatever Okay? Uh, online business. O, oh, online business daw eh, no? Okay? That you will do. O, oh, yan, pwede ka rin. Okay? Uh, you are still covered by AMLA. Or if you act as a nominee shareholder for another person, okay, you are also covered by AMLA. Okay. Now, number seven, okay, don't be confused. As a general rule, okay, mga kaibigan, medyo special tayo, okay? Lawyers and accountants, Okay, are actually exempted from amla. Okay, so as a general rule, lawyers and accountants are exempted from amla if they are acting as independent, okay, providers of services. Like for example, okay, isa kang lawyer, tapos ikao uh, meron kang pinoprovide lang na service. Like for example, uh, hinahandle mo yung case ng isang client. Okay? Or, nagbibigay ka ng advice sa kanila, you are not covered by AMLA. Same is true with accountants. So, let's say, may isang kumpanya. Okay? Kinuha ka to prepare their financial statements for the year 2024, 2025, let's say ganun. Okay? If you are acting as an independent professional, provide ka lang ng service, hindi ka covered ng AMLA. Okay, so akalain nyo 'yun, 'no, ang lawyers and accountants may special designation sa AMLA. Okay, however, this is the exception. Okay? So general rule hindi covered. As an exception, lawyers and accountants, okay, and other professionals who provide any of the following services are covered persons under the Anti-Money Laundering Act. So kung ikaw ay lawyer at or accountant, okay? na ikaw mismo yung nagmamanage ng pera ng client mo, securities nila or other assets, then you are okay covered by AMLA. Or if you manage the bank, savings or security accounts, okay, of the corporation or the company, okay, then you are covered by AMLA. Okay, or you are directly, okay, in the operation or management of the business, okay, of the client, you are covered by AMLA. So, 1, 2, 3, 4, okay, makes a lawyer or accountant be a covered person under AMLA because they are almost directly, okay, in connection with the client. Hindi lang sila nagpo-provide ng independent service. Pero sila mismo yung nag-handle ng negosyo ng client nila. Okay, so ikaw rin, ngayon, papasok ka na sa exception under AMLA. Okay? Now, real estate developers and brokers, sinama na sila ngayon. Okay, under AMLA. They are required to report under AMLA. Of course, offshore gaming operations. Okay, sir, paano po yung mga POGO? Okay, hindi naman legal yung mga POGO eh. Okay, kaya nga sila, di ba, nire-raid kasi eh, hindi sila covered. Okay? Eh, hindi sila legal, I mean. Okay? Pero kung kayo ay supervised by PAGCOR, you are a covered person under AMLA. Okay, even casinos, di ba? Mga internet-based casinos. Okay, may mga internet-based casinos. para nakikita ko lately, dami naglalaro, di ba? Dami nagpo-promote ng sugal. Okay, kung legal kayo, yan, covered kayo ng AMLA. Okay. Now, you might also encounter what, okay, what we call as a shell company mga kaibigan now shell companies of course ito yung mga ginagamit for money laundering na companies na kung saan may mga ma, may mga companies na wala naman talagang operations okay kumbaga nagpapanggap lang na company di ba so wala talaga silang operations okay now ang ginagawa nila is they fake it or they purport to perform some service that requires their clients to pay in cash. Okay? So ngayon, kunwari, kunwari nagpo-provide sila ng services o oh, car to. Okay? Tapos ngayon, maglalabas sila ng mga maglalabas sila ng mga invoices ng mga resibo na kunwari madami nagpapakarwash sa kanila. ba? Diba? And of course, yung pera na binabayad doon, hindi naman na masyadong tinatrack, ba? Diba? Kapag yung mga nagpapakarwash, hindi naman tinatrack yan eh. Okay, with that, they are able to hide the money. Okay, so these are what we call as shell companies. Okay. Now, as a covered person, what are your primary duties, mga kaibigan? Covered persons, ang kanilang primary duty talaga is to comply with all the requisites under the AMLA and at the same time, Terrorism Financing Prevention and Suppression Act. Okay? Now registered din dapat sila sa Anti-Money Laundering Council. Okay. So here are the primary duties naman ng covered person when it comes to freeze orders. Okay. So later on or as you know it, meron tayong tinatawag na freeze orders. 'Di ba? nakapag upon determination of the AMLA or the court uh, in whatever case Okay that a freeze order okay should be issued okay then upon receipt of the notice of the freeze order etong mga covered persons they are required okay to immediately freeze the assets or accounts of such client okay and within 24 hours they are required to report to the anti money laundering council and to submit the following information like the account numbers ng mga na-orderan ng freeze, okay, the names of the uh, account numbers, kung magkano yung mga andoon sa kanilang accounts, and basically all information regarding the account of those, okay, owning the accounts. Okay? Now, here in AMLA, mga kaibigan, meron din tayong tinatawag na covered transactions. These are transactions that okay, are required to be reported to the Anti-Money Laundering Council. Okay, so sir, pag yung transaction po ba, hindi pasok sa covered transaction, hindi na po ba siya kailangang i-report? Okay, so yun ang tanong ko sa inyo mga kaibigan. If a transaction is not a covered transaction, should you still report it kung palagay mo may money laundering? Eh, paano yun? Di na siya covered. Okay? Do you, are you still required to report? Okay? Some transactions, even if they are not covered. Okay? The answer is yes. Kasi tandaan nyo, kapag ang isang transaction hindi covered, posibleng ito ay suspicious transaction. Baka pasok siya doon. Okay, kung suspicious naman ito, pwede or required mo pa rin itong i-report. Okay? Okay, so here are the covered transactions. Like number one, transactions in cash or other equivalent monetary instruments exceeding 500,000 pesos within one banking day. Okay, so kung lagpas ng 500,000, automatic required dapat yan na i-report. Sir, pag less than 500,000, hindi na po ba kailangang i-report? Well, kung ito ay pasok sa suspicious transaction, pwede mo pa rin i-report. Okay, number two. Jewelry dealers and precious metals, di ba? Kapag yung mga transactions exceeding 1 million, okay, they are required to report it. Okay? Casino transactions exceeding 5 million pesos. Yan, para sa mga mahilig mag-casino. Let's say nanalo ka ng 1 million pesos or may nag-buy in ng 5 million pesos. Okay, bumili siya ng maraming chips. You are required to report it to the Anti-Money Laundering Council. Okay, now, also real estate developers and brokers are required to report single cash transactions exceeding 7.5 million pesos. So pag may bumili, ah, condominium, lagpas 7.5 million, automatic required kang i-report ito sa AMLA. Sir, paano po pag hindi naman lumagpas ng 7.5? Eh, kung pasok to sa suspicious transaction, then pwede mo itong i-report sa Anti-Money Laundering Council. Okay, actually they encourage reporting okay ng mga suspicious transactions. Okay? Now I told you a while ago, mga kaibigan, kung hindi pasok sa covered, pwede mo pa rin i-report basta naman ito ay pasok sa suspicious transactions. Okay, like what are these suspicious transactions? Okay? Now, these are transactions that refer to any of the following circumstances. Okay? These circumstances makes a transaction suspicious. Okay? Like number one, there is no underlying legal or trade obligation purpose or economic justification. Ibig sabihin, walang justification yung pagtanggap mo, let's say, ng 500,000 pesos, 500, pesos. O may pinapadala ka 1 million sa isang tao, hindi mo ma-explain bakit mo siya pinapadalhan. Walang obligation, wala kang binabayaran, wala. Papadalan mo lang. Okay? I remember yung sa nanay ko noon. Kasi nagpapadala siya dito for, kasi may pinapagawa kaming bahay sa baba noon. Okay? Tapos I remember, okay, sabi niya sa akin after a few deposits, medyo nakarami siya, hindi pa nga nakaabot ng 500, pero sa Amerika kasi ah uh, kinuha siya ng information ni report ata siya. Okay sa uh, kung mang institution nila sa US kasi suspicious daw bakit sa nagpapadala sa Pilipinas every other day. Okay, medyo malalaki yung pinapadala niya. So ganun sa kanila. So same rin dito, pag hindi mo mai-explain Ba't ka nagpapadala ng 50,000 every day sa isang tao? Pwede ka ma-report under AMLA. Okay? Pero 'yun naman, na-explain naman. Okay? Now, of course, mga kaibigan, if the client is not properly identified, okay? You are also okay required to report it as a suspicious transaction. Okay? So for example, may pumunta doon sa inyo tapos wala naman siyang may pakitang valid ID. O, diba? e, di ba? Eh, pwede. Suspicious transaction to. Or, yung pangalan niya dito, oy bakit dito pangalan mo Alice Go? Bakit dito eh Go Whopping? <laughs> okay ba? Okay, your, your client is not properly identified. Okay, then pwede kang ma-report. Okay, pwede ka for a suspicious transaction. Okay, now, of course, kapag uh, covered at suspicious transaction ito, okay, you are required to report it as a suspicious transaction. Okay, sir, bakit? Kasi ang suspicious transaction, you are required to make a report within 24 hours. Okay, kapag ka-covered transaction within 5 days. Okay, so kung both ito, i-report mo, required kang i-report ng mas mabilis ma within 24 hours. Okay. Now also, the amount involved is not commensurate with the business or financial capacity of the client. Okay, tignan nyo to. Like for example, ako, isa akong hamak na guro. Isa akong amak na attorney. Okay, mga abogado hindi naman mayayaman, okay? Well, hindi lahat, okay? For example, ako. So for example, mga kaibigan, oh, one day, okay, iko teacher lang ako sa UC, oh, 'di ba? Ang teacher mga kaibigan, wala namang mayayaman na teacher unless mayaman na dati. Oh, teacher ka sa UC. Okay, tapos bigla kang nag-deposit ng 1 million sa account mo. Okay? Suspicious agad 'yun kasi pwedeng hindi siya commensurate sa financial capacity mo. Okay, tricycle driver ka, mga bigan. Kinabukasan, naka-shorts ka, okay? Wala namang kaso sa mga ano, ha, ah, tricycle driver. Pero let's say let kinabukasan nag-deposit ka ng 400,000, oh, 'di ba? 400,000 sa okay, sa bangko. Pwede nilang i-report as suspicious. Okay? Or if we take into account all circumstances, it can be perceived that the client's transaction structured in order to avoid being the subject of reporting under AMLA. Okay, sir, hindi naman po lumagpas ng 500,000 pero 100,000 ngayon, 100,000 bukas, 100,000 sa isang araw. Okay, kung ganun yung transactions nyo, okay, tas hindi kayo regular client doon sa isang banko, pwede kayong i-report as a suspicious transaction. Kasi pinagmumukha nyo yung, yung transaction nyo eh parang gusto nyo lang makaiwas doon sa 500,000 a day, di ba? And of course, any circumstance relating to the transaction which is observed to deviate from the profile of the client or his past transactions. Okay, dati, for example, ang withdrawal mo or ang deposit mo sa bangko mo, tigwa 1.5 lang every month. Kasi yun lang naiipon mo eh, one then suddenly nagde-deposit ka 1.5 million pesos. Kalahin mo yan, buwan-buwan, 1.5, nakaipon ako na 1.5 million. Okay? That can also make you subject of reporting to the, as a, as a say, suspicious transaction. Okay? And of course, if the transaction is in any way related to money laundering or the unlawful activities na i -re natin mamaya or pag-uusapan natin, then it will be reported as a suspicious transaction right away. Okay? And of course, uh, number seven is a catch-all provision. So if any similar instance to 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, then you can be reported as a suspicious transaction. Okay? Now please take note that pag ni-report kayo sa anti-money laundering council, hindi hindi ibig sabihin may kasalanan kayo, okay? This is just a requirement na kailangan kayong i-report. Okay, para maiwasan kung money laundering man 'yan. Okay, pero pag ni-report kayo, tapos hindi naman pala, okay lang 'yon. Okay? Now sir, pwede po bang makasuhan paano po itong back -teller? Sir, Ginaaj po ako. Sir, hindi po lang po ako naka-make up Okay, pero ni-report po ako kasi nag-deposit ako ng 400,000 sa boyfriend ko. Okay, ni-report po ko kasi hindi po ako nakaayos eh. Tapos naka boysen t-shirt lang po ako. Okay, so question. Okay, pwede bang makasuhan yung nag-report sa iyo? Okay, pwede bang kasuhan yung eh, nag-report sa iyo as a suspicious transaction? Okay, since palagay niyo mga kaibigan. The answer is no. Because mga kaibigan here in Amla we have what we call as what provision. Okay? Okay, yes ginagawa niya lang yung trabaho niya but we have something. Okay? This is what we call as the safe harbor provision. Okay? Yung safe harbor provision, sabi nito kung ikaw man ay nagreport, okay, covered person ka or employee ka ng covered person, nagreport ka ng isang suspicious or covered transaction, tapos it turns out later, hindi naman pala talaga sila galing sa krimen, you will not be liable criminally, civilly, administratively, okay? Safe harbor, okay? Now, mga kaibigan, okay, the proceeds of a unlawful activity will be considered as a suspicious transaction and will be reported right away, okay? Now, what are these unlawful activities under the, okay? under the um, anti money laundering. So medyo marami, okay? Now, I'm not telling that you should memorize. Just try to familiarize kasi masyadong marami ito kung i-memorize n'yo. So isa isain lang natin. Okay? Like for example, dirty money can come from kidnapping, okay? Kidnapping for ransom. Sir, paano po pag matanda na? Kidnapping pa din po ba? Okay? Ang tawag, anong tawag pag matanda na daw? Okay? Sir, <laughs> kidnapping po ba bata lang? Hindi, mga kaibigan. Kahit matanda, nakidnapping pa din. Okay? Now, of course, if you violate the Dangerous Drugs Act, importation, sale, distribution, all, okay, things that you do, okay, with regards to dangerous drugs, okay, yung kikitain nyo doon, yan, ayaw nyo na maging accountants, nag na lang kayo ng marijuana plants. Okay, yung kinita nyo doon, dineposit nyo sa BDO, money laundering. Okay? Of course, those that violate the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, hindi na natin isa-isa yun kasi medyo marami ito. Okay? Of course, if you plunder, okay, uh, plunder wherein you okay, steal money from <laughs> as a government official, okay, but merong threshold dito, 100 or 200 million, plunder yon, Okay, parang yung kay Joseph Estrada, di ba? Robbery, weteng, and mashaw, okay, mga kaibigan, what is mashaw? Okay, tinatanong ko dati to, okay, ano ba yung mashaw? Yung weteng, di ba, this is a numbers game, kung saan tataya ka dalawang number, tapos mag ano sila magbobola, kung lumabas yung number mo, mananalo ka. Okay, yung Masyao, ganun din. Pero sabi, uh, Masyao is more played in Visayas in Mindanao. Okay, tama ba mga kaibigan? Okay. Yung Masyao is a numbers game din, but mas nilalaro daw siya sa Visayas and Mindanao. Wherein may two numbers din, pero ang ginagamit nilang basis is yung last two numbers na nilalabas ng PCSO. Okay, tapos pag lumabas daw yon, yon. Parang wedding na rin. Kung sino yung tumaya sa numbers na yon, yung mananalo, di ba? Masyaw. Okay, piracy on the high seas. Piracy means nagaano ka ng vessel, di ba? Para kang nag-hijack ng vessel. Kapag ka-aeroplano, uh, hijacking, okay? Pag sasakyan, carnapping. Okay, qualified theft, swindling or estafa, smuggling. Okay? Violations of the e-commerce act like hacking, di ba? hijacking, terrorism, financing of terrorism, bribery, 'yan. Ano pa? Let's take a look. Ang dami pa eh, iba-iba. Okay. Okay. Fraudulent practices, okay? Under the Securities Regulations Code. Okay? Okay, ito, violation of uh, Okay? Strategic Trade Management Act or in relation to the proliferation of weapons of mass destruction. Okay? So very much in connection with terrorism and financing of terrorism. Okay? This will all be okay covered by the AMLA. So pag may kinita kayo dito, you deposited in a bank, okay? Then okay, it is already money laundering. And of course, violation of section 254 of the NIRC, Okay, where the deficiency basic tax due in the final assessment is in excess of 25 million pesos per taxable year. Okay, for each tax type covered, and there has been a finding of probable cause by the competent authority. Okay, now you don't need to memorize all of this, so just try to familiarize yourself with some of the uh, unlawful activities. Okay, where the proceeds thereof will make you liable under money laundering. Okay. Okay. Now, in order to prevent okay money laundering, may mga measures naginagawa dapat. uncovered covered institutions they are actually obligated under the law to okay observe this. Okay, preventive measures to avoid money laundering. Okay? Like for example, the first one is what we call as the customer identification process. Okay? This customer identification process, okay, means that the covered institution institutions should okay, establish and record the true identity of its clients based on official records or documents. Okay, and also this covered institution should maintain a system of verifying the identity of their clients. Okay, kaya nga pag mag-open ka ng bank account, in order to make sure na hindi magagamit for money laundering yung bank account, anong ginagawa nila? ba diba? they ask you to provide IDs, identification cards. Okay? They ask you to at least give two IDs. Okay? Dapat yung ID mo, updated hindi pwedeng school id basta basta okay that is part of customer identification process okay now it is also required that covered persons should conduct face-to-face -face contact at the commencement of the relationship or as reasonably practicable so as not to interrupt the normal conduct of business diba kaya nga sa bangko, required ka na pumirma pa rin doon okay I don't know if there are some banks so allow you to remotely open okay bank accounts pero most ng mga bank na napuntahan ko face to face okay re-require ka nila face to face dapat pumirma ka kahit ngayon GCash ko eh nung nung I think before pandemic pa naman okay nung inactivate ko siya pumunta pa ako dun sa Globe nung sa Globe pa yung GCash dati ngayon kasi parang hindi na ata okay Now, likewise, mga kaibigan, okay, there are minimum informations or documents required for individual customers. Okay, ang mga covered institutions dapat mag-require sila sa mga customers to produce original documents of their identity. Di ba? Yung mga passport, hindi pwedeng photocopy lang. Hindi pwedeng, okay, ah uh, kailangan ibigay nila sa'yo mismo yung original. Okay? Now dito nga natin makikita kasi naalala niyo sabi ko noon sa E-commerce Act, 'di ba? Yung document na electronic will be the equivalent of okay, the original. Kaso nga for the purposes of okay, uh avoiding money laundering, okay, then okay, they are required to ask you the original documents of your identity. Okay, so here are minimum information that needs to be in obtained from individual customers. Okay, so tignan nyo na lang. Dapat at least matanong man lang yung pangalan, diba? Present address, permanent, date, nationality, contact number, TIN, signature, source of funds, name of beneficiaries. Lahat ng ito sinagutan ko nung nag-open ako ng isang bank account. Literally every single one of this one. Okay, ni require nila dun sa isang bangko ko. Okay? Now, okay, for the purposes of your exam, please remember some of the prohibited accounts. Okay? Anonymous accounts and accounts under fictitious names are absolutely prohibited. Okay, so bawal ngayon mag-open ng okay, bank account na anonymous, walang pangalan or John Doe, hindi rin pwede yun. Or Let's say ano bang pangalan ni Coco Martin o oh, Coco Martin nilagay mo di naman ikaw si Coco Martin pwede ba yun the answer is no bawal yan okay Numbered accounts are also not allowed okay numbered accounts are not allowed except non-checking numbered accounts okay Covered transaction reports and suspicious suspicious transaction reports involving non-checking numbered accounts shall contain the true name of the account holder. So kahit itong non-checking numbered accounts, okay, meron pa rin siyang name ng account holder. Okay. Now as a part of the okay, the duties of the covered persons, they are also required to conduct what we call as customer due diligence. Okay? Itong customer due diligence, ito yung isang way nila para maiwasan ang money laundering. Okay, now in order to do that, okay, they do the following. Like for example, they identify the customers, its agents and yung beneficial owners ng bank account. Okay? They also determine the risk posed by each customer. Akalain niya yan no? hindi natin alam but they also do determine that. They establish, maintain or close or terminate the account or business relationship. And they Okay, assess the level of monitoring to be applied to particular customers. Okay, I think we can uh, skip this one. Na lang. Okay, so here are some of the customer due diligence measures. Okay, so this one, you just read this one. Okay, you can skip this one. Okay, uh, more so, it is important for. covered persons okay to see who has the beneficial ownership over a particular account okay ito yung tinatawag natin na beneficial ownership verification okay na kung saan okay they will identify and verify sino ba talaga yung nakikinabang to a particular bank account okay or to a particular account okay now the second Okay, the second duty of a covered institution is what we call as record keeping. Uh, diba? So yung una, customer identification. Number two is yung record keeping. So this means that lahat ng records or all transactions ng mga covered institutions shall be maintained and safely stored for five years from the date of transaction. Okay, sir? 5 years lang po ba yan? Minimum lang naman yan. Okay? Said records and files shall contain the full and true identity of the owners or holders. Okay, so remember, all institutions are required to keep for at least five years from the date of transaction as part of their record keeping obligation. Okay, Okay. Now, if a case has been filed in court involving the account, okay, the records must be retained and safely kept beyond the five-year period. So, kung yung isang account naging subject na ng okay, isang kaso regarding money laundering, okay, kailangang i-retain or kailangang i-retain yung record niya beyond okay, five years until ma ng AMLA na na yung case. Okay, with that, pwede na nilang i off. Okay. Now, please take note, ito yung isa sa mga tinanong kanina. Okay. Uh, sir, yung record keeping, kailangan certified bookkeeper ang gagawa. Uh, I'm not sure on that. I will get back to you on that. Okay, but I'm not sure kung kailangan certified bookkeeper. Okay. Now, mga kaibigan, okay, I told you a while ago that it is important to determine kung covered or suspicious transaction ang isang transaction. Now, if it is both covered siya at suspicious pa siya at the same time, you report it as suspicious. Eh sir, bakit? Bakit kailangan suspicious? Bakit naman kung covered lang? Kasi covered transactions will be reported within 5 days. Okay? But not to exceed 15 days. Pero kung suspicious transaction yan, it should be reported within the next working day. So at least parang 24 hours lang, dapat may report mo na. Okay? So yon mas mabilis ang reporting when it comes to suspicious transactions than covered transactions. Okay? If both transactions are suspicious and covered, you report it as a suspicious transaction. Okay and you know that Amla is a okay exception to the bank secrecy law. You are also prohibited from communicating directly or indirectly in any manner to any person the fact that a report has been made. So bawal. Okay, hindi mo pwedeng sabihin na nag-report ka na. Okay from any person. Okay. So very special mga kaibigan ng lawyers and accountants sa AMLA. Her feeling special lang. Okay, why? Because I told you a while ago that lawyers and accountants are who are authorized to practice their profession in the Philippines and were engaged as independent legal or accounting professionals, okay, are not required to report to the Anti-Money Laundering Council. Okay so remember hindi okay required mag-report if the disclosure of the information would compromise attorney client okay or the okay accountant client relationship okay so hindi nyo required i-report yan sa AMLA Okay and of course safe harbor provision so just remember mga kaibigan I told you a while ago that okay, no administrative, criminal, or civil proceeding will lie against any person, okay, for having made a covered transaction report or a suspicious transaction report in the regular performance of their duties. So, kung ginagawa nyo lang naman yung trabaho nyo, you will be safe, okay? You will be safe from prosecution. Okay, mag-report ka lang, they actually encourage reporting of money laundering. Okay? And of course, please take note, now ito hindi natin ito masyadong palalalimin. Okay? The Anti-Money Laundering Council is the authority okay, that decides the implementation for the Anti-Money Laundering Act. Okay? The composition is the BSP governor, where the members are the commissioner of the insurance commission and the chairman of the securities and exchange commission, okay? Now, for these functions, hindi na natin iisa-isahin, okay? You just read the different functions of the Anti-Money Laundering Council. Kasi very straightforward naman, okay, ang kanilang functions. Uh, for me, what is important is you remember the composition of the Anti-Money Laundering Council. council. Okay, so I think that is it. Okay, 'yun na lang naman yung mga kailangan ninyong maalala when it comes to money laundering.